Qırımtatar halqı er vaqıtları öz emekseverligi ve istidatlığı ile meşur edi. Bizim qaramanımız, vatandaşımız Mustafa Çaçi Vatandan uzaq yerlerde de öz milletini tanıttı. O başından bayağı bir ömür sınavlarını keçirgen qırımtatarlardandır. Qoranta cenkni kördi, soñra başından sürgünlikni keçirdi ve Vatanğa avdet olundı. Özbekistanda genç qart ana-babaları, saqat oğlan qardaşı ve qalğan aile azaları aqta qayğıruvnı boynuna aldı. On dört yaşından o Pyatiletiya UZSSR adına sovhoznıñ tarlalarında çalışıp başladı. O traktorist olaraq çalıştı ve bu sovhoznıñ beşinci bölüginde müdir vazifesine yetti. Он производственные показатели показал на высший урожай по тем временам. Если соседние хозяйства в среднем собирали по 17-18 центнеров, но по тем временам это было достижение, то уровень развития хлопкового производства и организации труда было так построено, что в эти, они достигли такого успеха, чтобы уже по тем временам 28 центнеров, 30 центнеров, 32 центнеров было, стало нормальным явлением. Mustafa Çaçi ve onıñ semetdeşleri agrotehnika, emek teşkil etilüvi ve istisal saasında büyük adım attılar. Я могу назвать Чка Ридвана, Девлетова Ридвана, Сальме Мустафа. Эти были асы по тем временам. Это были фанатики своего дела. И они показали до такой степени, что уровень развития совхоза 40 центнеров стал нормальным. Mustafa bey birinciler sırasında ekinler tehnologiyasını ve yañı progressiv shemalarını tedqiq etti ve qullanıp başladı. 1966 senesi o 7 kere toplanğan sabıq SSSR Yuqarı Şurasınıñ mebusı olaraq seçildi. Birazdan soñ ise sotsialistik emek qaramanı, bundan ğayrı nam qazanğan pahtakâr ve nam qazanğan mehanizator unvanlarına nail oldı. Qırımtatar medeniy tarihiy miras müzeyiniñ hadimleri sotsialistik emek qaramanları mevzusını ögrenip başladılar. Müzeyniñ ilmiy hadimi Mustafa Mustafayev ayta ki, emek fedakârlığı cenk fedakârlığından eksik degil. На этом опыте учились не только производители хлопка Советского Союза, союзных республик, но даже которые приезжали из других зарубежных стран, там, где выращивают хлопок. И вот на их примере, на их селекции, технологии учились вырабатывать такие урожаи. Mustafa Çaçi 1970 senesi vefat etti ve ana yurtını öyle de körip olamadı. Özbekistanda onıñ adına qasaba, soqaq, bala lageri ve şifahane taşıy. Em de diplom tesis etilgen. Vatandaşlarımız ümüt eteler ki, Mustafa beyniñ adı Qırımda da ebediyleştirilir. Ayşe Şulakova, Edem İsmailov, Millet içün.